Amen. Praise the Lord. All right. You may be seated. Thank you very much. Once again, thank you, Pastor Proby, for this opportunity to represent you behind this pulpit, ministering to God's people, not only here in the sanctuary, main sanctuary, but to all the brethren who are in their respective sanctuaries, outreaches, and even for those brethren and friends joining us in Zoom, Facebook, and even in YouTube. And thank you so much po for this privilege and opportunity. Kararag tayo kagabsat, pahingag tuloy tayo iti sa utiapo, ken mensahe ti apo iti Arabi. Let's pray. Lord, I pray that may you please bless our lesson tonight. It's my prayer that may it be, dear Lord, that agbalin ko mang liwliwa, tulong apo Diyos, ken kastamet apo, encouragement, digito'y apo kakabsat nga magdengeg, daytoy apo na isagana nga lesson itatapo nga Arabi. Nga mapo, iti adipan mo apo Diyos kadi iti parabor ken sirib, pananganointar apo, tapno iti kastao Diyos, ket sikay iti makita da, ken kastamet nga sikalat mapadayawan. Panam apo, pay apo digiti ti pastor mi apo Diyos, ken digiti kadwada apo. Digiti ti kararag ko itinagan ni po ming Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. So, are we ready now? Okay. Ijay pasukin kagabsat. Right? Kamuno dada tagapasukin dito, ingam sigurado kita tagapasukin. May isa kadagiti pakabigbigan ken pakamamuan iti pasukin ket isu detoy makunkuna nga asin. So ngarod nga panagsana festival kunada. Wen kan may sapay jay biskutso kunada asin biskutso pasukin kunana. Okay. Ngam detoy asin, ammo tayo nga detoy asin ket adut pakausaran na. Right? Yung medyo pasukin kakabsat, lalo ijay bardena ti istansya, okay? Adada digiti gundaway nga mapanak agpaspasyar di jay, ket adada digiti na obserbar ko, nga daytoy ted iti asin. Kaya kamuno nakakita kayon ti makunkuna nga ted ti asin. Daytoy ket naaramid, ken nabukal, haan nga gapo iti namin pinsan nga panakaisuyat iti danum, iti baybay. Wano dayjay danum nga nakailutuan dayjay darat iti baybay nga kinarusda nga isut inluto da. No di ket di daytoy nga ted ti asin, ket adda iti maysa nga basket, adda ti maysa nga kuribot, nga isu iti pakaikabilan na dagijay na adaw nga asin, alright, nga ito'y babana, adda iti galot na. One, nga bawat ted dayjay asin nga naggapu ijay paglutuan, ijay nga ininot nga mabukal detoy makunkuna nga ted iti asin. And it does not takes just one day or 1 week. It takes many days. Tapno makabuo ka iti dakkel nga ted iti asin. Ket no makita tayo a single drop of that asin, wano danom dayjay nga asin, ket makabukal isuna iti nakapinpintas nga buya nga ted iti asin. Ken mind you, deto ito nga ted iti asin, ket nanginginan to nga amang ngem dayjay ordinary nga asin nga masukat-sukat. Gapu kidayjay proseso iti panakaaramid na. Ti kayat ko nga puntusen dito'y kakabsat, adda iti maaramidan dayjay maminpinsan nga suyat. Tano agdalus ka kumakat no sinuyatam ti namin pinsan, dagitay pitak no naglabas iti bagyo, mayat alisto. Ngam sa balimat detoy tuloy-tuloy nga ted iti asin, nga awan patinggana, ti mabalin nga maaramidan na. Makaaramid tinapintas nga buya, ken nangina nga klase iti asin, no daytoy ket mailako. So my point here is this, halaan nga dayjay gulpi kakabsat, iti adda impact na ken maaramidan na, no di ket di adda pay ti makita tayo nga naisang sangayan nga buya, ken balor dayjay ininot ken saggaysa nga ted iti danom nga naluto iti naluto iti asin.
So iti daytoy nga kanito, kayat ko iti makisarita kada kayo kakabsat, iti benepisyo iti panagtultuloy. Tano daytoy ko mga tedted ti asin ket nagsardeng, ket insardeng dan, awan panagtultuloy na, awan tinabukal nabukal na, nga napintas nga tedted iti asin. Ket awan met iti nangina nukwa kakabsat. So ti puntos ko ditoy, detoy panagtultuloy tayo nga panagserbi ken panangpadayaw iti Apo. Ket san tayo laeng ammo no anya ti mabukal nanto nga napintas nga buya kadagiti sumarsaruno nga henerasyon. May kadwa, hantayo laeng nga ammo no kasano iti balor ken pategna daytoy continuous nga panagserserbi tayo iti Apo ken panangpadayaw tayo iti Apo. Kang runaan na kada tayo itatta nga naganak, kang runaan na kada kayo itatta in your present generation, hanyo laeng ammo, dayjay agtultuloy nga kinapudnuyo nga agserserbi iti Apo. Agtultuloy nga kinapudnuyo nga mangpadayaw kani Apo Dios. Hanyo laeng ammo no anya ti mabalin nga mapurmana iti biag dagiti tattao nga makakitkita kada kayo. To be specific, kada kayo nga naganak, dayjay agtultuloy nga tedted ti kinapudnuyo nga agserbi ken mangpadayaw iti Apo ken mangsuporta iti pastor tayo ken iti ministry ti HBBC hamulaeng ammo no anya tinapintas nga buya nga makita ti pamilyam kang runaan na dagiti anak mo. And not only that, even your kadagiti kaubraan nyo, kadagiti kabarangayan nyo, iti komunidad nyo, hanyo laeng ammo dayjay agtultuloy nga tedted iti panagserbiyo iti Apo, kinapudnoyo ti Apo, ken kinapudnoyo nga mangpadayaw ni Apo Dios iti panagbiag tayo. You know what, sometimes in practical and in reality in our Christian life, nakasaksakit ken nakalidliddaang man nga panunuten ngem aduda dagiti mangirugi ken aduda dagiti agrugi iti maysa nga banag ngem daksanggasat tay iti kamaudyanan na aduda met iti mapasag ken aduda met iti agsardeng. Adu dagiti banag nga mangirugi napintas ti panakairugi na ngem ti problema handa nga nagtultuloy. Adamat dagiti nangirugi ngem ti problema han nga napintas di pa nakairugi na isungahan nga napintas di pa nakaitultuloy na kakabsat. Isungatay kanayon tay nga mangmangeg manipod iti pastor tayo ngano kayat tayo tinapintas nga panakamentenar ken napintas nga panakairingpas dapat ket ikkan tayo iti importansya di napintas nga panakairugi nga isu ti pundasyon iti pamati ken nananay nga panakairelasyon tay ken Apo Dios. Tapnon iti kasta ket napintas daytoy imahe ken napintas daytoy buangayen tayo nga image kadagiti tattao nga adda iti aglalaw tayo babaen ti panagtultuloy tayo adda dagiti sumagmamano nga banag nga i-consider tayo kakabsat iti biag tayo tapno napintas dagiti panagtultuloy tayo. Tapno halaeng nga napintas dayjay nananay nga anayas ti panagtultuloy tayo no di ket di mabukal jay napintas nga ladawan ken mustra iti pakalaglagipan danto kada tayo kakabsat. Kasla jay asin ko nagtatay manen saggaysa nga tedted ngem bayat ti panaglabas iti manung aldaw lawas ken bulan haan nga nagsardeng nga nagtedtedted ket ditoy nga makita tayo nga kamaudyanan na adda tinabukal nga nakapinpintas nga buya nga tedted iti asin. Nga dagiti tattao nga lumabas no nakabitin may ayuda gatangen da ket uray no nangina handa pang panunutin agagabsat dayjay ngina na no diket di jay buya na ken jay pakausaran na. Oh. Kunada detoy kanu tedted ti asin. Pagparawot kanu pa iti animal detoy. Wen irad-rad da kanu jay dila detoy baka nga nakusim. Oo. Ket no nakusim ka umay ka jay pasukin gumatang ti tedted ti asin ta irad-rad mo ta dilam. Wen. Ket dakkel ti maadal tayo detoy kakabsat. Isu nga ti maysa nga encouragement ken challenge tayo ditoy han ka nga agsarsardeng. Tultuloy ka. Amen.
Ibagam man ta kaabay mo, agtultuloy ka brother, agtultuloy ka sister ko naman. Uwan, hangga dapat agsardeng. Oo. Okay? Anyaman ti sitwasyon, hangga dapat agsardeng. Anyaman, dagiti agdama nga mapaspasamak, ken sangsangwan tay ti panagbiag. Hantay dapat nga agsardeng. Amen? Oh, uray nung uminat krudo, hantay agsardeng nga may magigimong. Idi yun una na nga panahon kakabsat, awan pa'y luglugan tayo kadadaduma pa'y kat, umay tayo matlat ta makigimong nasapatay pa'y. Oh, itatamot tanta, ada komportable nga panagbiag tayo kat isumot pa nagsulit tayo kakabsat. Haan kuma, amen? Oh, so nga dapat agtultuloy tayo kakabsat. Ala, alis tulat mangibaga, dito yung makunkuna nga, panagtultuloy. Alis tulat mangibaga nga, agtultuloy ka brother, agtultuloy ka sister. Ngam no tay tatao ken kabsat mo nga pangibagbagaam nga agtultuloy ket awan ken kuana jay panang disiplina na ken panang tarigagay ti puso na ken panang ikawis na ken nan anay nga panang ikapet na ti bagbagina ti panagtultuloy kadag babaen kadagiti sumagmamano nga banag nga dapat nga mapaadda iti panagbiag na han nga mapataod ken awan ken kuana ti tarigagay nga agtultuloy. Oh, kas na kumadya, ti asin. Kat no adda kumauray, adda ti basket di giant, adda ti asin, kat adda ti nga basitin. No adda nga, agtultuloy nga mapan mangibuyat, iti danom, kidayjay, karaang iti asin, awan itid na, agsardengen, awan mabukal na nga, ti asin. Oh, so nga adda dapat iti agtultuloy nga mapan na, panangikabil iti danom. So kada tayo umat kakabsat, kaslatay laang deto'y danom, at dapat dagiti danom nga dapat nga maibuyat kada tayo, tapno niti kas tuloy-tuloy. Dagi pa nagtultuloy tayo, nga makapurma tayo iti legasiya, nga mabalin nga maibati tayo tut sumarsarunong nga generation. Oh. Kat adda ti dua nga banag, nga dapat nga masapol, nga masursuro tayo ti panagbiag, nga dapat nga pagtultuluyan tayo. Tapno napintas ti banagan tayo, napintas ti maibati tayo, napintas ti pakalaglagipan da kada tayo kakabsat. Amen? Oh, kaya tayo matlaing tagtultuloy kakabsat. Amen? Sigurado kayo? Oray nang inat krudo. Oh, amen? Oh, katatane. Umayman ti summer, napuduton kakabsat. Alright? Oh, katawan sa pulo nyo dito yung kapilyang kakabsat na Anya pala, reklamo pala, amo maibagang nga napudutan. Oh. So nga ti reklamo tinukaw na maminsanan kat naglamiis di kapilya. Miis. So nga no daduma, oray di mo kayat bumatog, intayan ta aircon, oray no imbaga tay asar ta nalamiis. Oh. So maminsan nagitugot kay tutkoten. Alright. Ta oray no maibatog kay intayan ta aircon, no isot nang ipatugawang kanyayo ta asher. Ngayon bilin ti senior pastor tayo. Okay. Amen. Namsyak talaga nga nakatutok kat apo. Kumterak na ito kakabsat. Deta pagkapsutak na lamiis. Alright? So nga deta, nasisitat pa nagtultuloy. Amen? Umuna nga dapat nga pagtultuluyan tayo. Tapnon itikasta kat napintas ti banagan ti na espirituan nga panagbiag tayo. Napintas ti banagen, dagiti banag nga mabalin nga maibati tayo nga pakalaglagipan tayo. Ti sabali nga tattao ken uray pa dagiti anak tayo. Umuna, agtultuloy tayo ti sao ti Apo. Amen? Awan kakabsat, uray no ibagbaga tayo nga agtultuloyak, looking unto Jesus, kung kuna tayo, no awam met ti sao ti Apo kakabsat. Awan ti sao ti Apo nga isu iti mangted itinan anay nga krudo wano gasolina nga mangpataray ka datayo kagabsat. Oh, isu nga dapat agtultuloy tayo tarigagayam ti agtultuloy iti sao ti Apo. Hala nga di pa nagserbim. Tanu awan iti sao ti Apo, deta pa nagserbim ti Apo, dumteng to ti kanito, mapannog ka. Dumteng to ti kanito, agreserve tamotor mo. Moin. Oh, agwarning to talugan mo. At apay, kumapoy ka ne. One, ngam no adda keng kat isao ti Apo kakabsat. Adda keng kat panagtultuloy. Oh, itata. Oh, oray no kas pagarigan na dalugan mo. Oh, di ka matmapan agpagrudo.
Uray ka sanok kinapintas talugan mo kakabsat agad di nga tumaray, di nga men. One. Uray no adda kumati gaseram. O, kat hamumat pakargaan tigas na. Agad awan silaw akan awan seged na kakabsat santay nga mausar, di nga men. One. Kastamat ti Bible. Uray no kasanot kinapintas ta Bible mo. Uray no anyaman deta pay Bible Thomson kadadaduma pay deta. No hamumat aramiden dagiti sumaganad, awan serbina kakabsat. Itad mulat sa balin, one. Isu nga kasano nga rod ti panagtultuloy tayo, iti panagbiag, panagserbi ti Apo, babaan iti sao ti Apo. One. Rebbeng tay nga aramiden dagitoy. Umuna, dumngeg tayo ti sao ti Apo. One. Isu nga dapat awan absent. One. Han nga pandemic kan kakabsat, santay agan onlinean. One. Pabalin ako na yung kat pastor nanginat krudo. One. Adayo paggapwami. Sa paan tayo ti agreeng, magnatayo, exercise. Oh. Pastor, aglingling etak tunag at lingetak tong kat aircon mat nga rodya kapilya, mangitugot kat pagsukatam kabsat. Awan ti excuse no para ti Apo. Amen? One. Oh. So dumngeg tayo. Awan sa puling yung kakabsat, ti panakaikasabay ti sa uti Apo manipod iti pastor tayo kakabsat. One. Awan sa pulam. Isungahaan nga mabalin nga awan masursuro tayo kakabsat. One. Kunana di Romans chapter 10 verse 17. So then faith cometh by hearing. Kasano nga mapaadda ti pamati. Kasano nga mapabilag ti pamati. Kasano nga nananay nga maasa ti pamati tayo. Babaan ti panag. Anyat denggam. Yon. Hana ka mapabilag ta pamatim no ti dengdenggam kat chismis. Alahaan kakabsat. Mapabilag kat ta pamati tayo no chismis dengdenggan tayo. Kadamarmari te saan? Nalawag ti kunana ti Bible. So then faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Iso nga no mangrugi ti preaching, kan madaman ti preaching, ituon mo amin atensyon mo't preaching. An kamat maturog. Itaman takahabay mo no nakaturugan. Pabakrangam. Sige. Tay umanay Alright. Oh. Amen? Tay turturugan ti preaching, kakabsat. Hanlaeng nga dumngeg ka ti sao ti Apo. Tapno na pintas, ti panagsaad, ti sao ti Apo, ti panagbiag tayo, ti Bible, han ka lang nga dumngeg. I-meditate mo pa yun. Oh. Anak ko na Joshua chapter 1 verse 8. Very familiar verse. Kanya tayo ng aming kayat tayo latang adagos, instant prosperity, instant success in life. Oh. Pero di tayo kayatan di meditate day and night. Oh, di ngamen? So ti panagbiag tayo na spirituan kakabsat. We must go with excellence and we must serve with excellence. Oh, han nga tayo agserbi tayo matlang aruden, saan nga tayo kunatay nga rod nga papetiks-petiks, agserbi tayo nga with excellence. Oh, kan dapat ti Christian life tayo kakabsat, successful kan prosperous. Amen? Oh, sakbay tayo nga panunutan ti personal nga panagrangay tayo kakabsat. Panunutan tayo kan igadol tayo man pailaeng ti panagrangay ti na espirituan nga panagbiag tayo. At aapay, once nga rumangay ti na espirituan nga panagbiag tayo kakabsat, once nga lumangto iti na espirituan nga panagbiag tayo, everything will follow. Oh, iso nga kasapulan tayo nga i-meditate. Isa uti Apo, day and night. Oh, ikayat na nga sa wanti meditate, tay talaga nga sukimatem, talaga nga kutem ken kaliyem. Iti sa uti Apo, awatem nga nasayaat. O, imaritam nga nasayaat. O, sudeta kakabsat. Kan may katluhan ka lang nga dumngeg, han ka lang nga meditate, i-observe. O, tikayat na nga sa wanda, ito i-observe, observaram, i-practice tayo. Arami din tayo kakabsat. Amen? Nuan niya, digijay, masursuro, maadal tayo, iti sa uti Apo, babaan ti panagdengeg, babaan ti panagmeditate,
Babaan ti parabor ti Apo aramiden tay tinaldaw-aldaw. Amen? Oh. So anyat makita tayo dito yung arod. Anyat mabaling nga maibunga na dito yung kakabsat. Oh. Akat no nakaangag tayo ti kinapudno, alright, kat inameditate tayo, kat napintas ti epekto na iti panagbiag tayo, mayat ti impact na ti panagbiag tayo, ay kat saan tayo nga imot mo't kakabsata. I-share tayo mo't iti sabali. Oh, amen? Oh, kada tayo nga care group leaders, awan sa pulam ti panang mentor, panang isuro ti senior pastor tayo kada tayo kakabsat. Oh, I believe, mamati ak kakabsat nga dakkel ti maaramidan na kakabsat ti panagbiag tayo. Iso nga dagitoy nga rudmet masursuro tayo manipod kakabsat. Iti senior pastor tayo, isuro ka ni share tayo met kadagiti na ipaaywan kanya tayo. Oh, kat si kakararag ti puso tayo nga dagitoy nga nang i-sharean tayo kat i-share dan tumet ti sabali kakabsat. Oh, and if that will happen, I am telling you, kakabsat, makitam to ti kastalaunay nga panaggrow ken panagwaras ti adu nga disipulo ken namati ken ni Apo tayong Jesucristo. Oh. Pagpintasan na dagitoy santo nga sakit ti ulon. Dagitoy itong talaga nga disciples mapangnamnamaan. Amen? Oh. So itata, han ka lang agtultuloy. Di pa nagtultuloy mo iti sao ti Apo at dadadagiti dapat mong aramidan. Dumngeg ka, i-meditate mo, pagbiagam, yan i-share mo sa bali nga tao. Amen? Tapno ni ti kasta ti sao ti Apo, haan nga mapasardeng, tultuloy deta, circulate latta deta. Alright? Hantay nga ipalubos kuma nga di impact iti sao ti Apo kat agtalinaed kada tayo kakabsat. Alright? No di kat di dawaten tayo titulong ti Apo na iti kanito nga naawat tayo, na experience tayo, they jay impact ti sao ti Apo ti panagbiag tayo. Let's share it to other people. Amen? Oh, itata. Pastor, katagdengdengeg akmet, agmed-meditate akmet. Oh, patpadasak met nga aramidan. Sigurado kayo kakabsat. One. Baka DJ laeng panangararamid tayo kat anong panagtungpal. Kasi santay ngamin nga makita ti benepisyo na kakabsat. Kadagitoy nga banbanag. Hantay nga makita ti benepisyo na di panagtultuloy tayo ti sao ti Apo. Hantay nga makita di impact na. Hantay pa nga na-experience di maararamidan na ti panagbiag tayo. So nga iti dayto nga kanito kayat ko nga ibagamanin kada kayo kakabsat agtultuloy tayo ti sao ti Apo taapay. Umuna, daytoy sao ti Apo isut mangted ti direksyon ti panagbiag tayo. Oh. Sino kada kayo dito iti kayat na nga addamasnup nga direksyon ti biag na? Amen? Oh. Di yumadlaw, amin nga karayan may maysat direksyon na, yan na. Yan na amin ti pagturungan ti karayan. Bye-bye. May maysat direksyon na. Oh. Kat mayata, uray no yan at yan na nga nagtaudan na deta nga danom at dasursurutan na nga may maysat direksyon na. Oh. Are listening? Nagmayatin kagabsat no ti biyag tayo nga inted ti Apo kada tayo, inpabulod ti Apo kada tayo, kat makita ti Apo nga may maysa ti turong ti direksyon na kakabsat ti biyag tayo. Oh. Tatati sa ludsod. Ammumot lang no yan at direksyon tabiyag mo. May kadwa nga sa ludsod. Data yan mo itatakan, data nga aramidam. Ammum ba no yan at pagturungan tabiyag mo? Oh. Haana, taapay. Agat antay mat ngamin nga ikan itinan anay nga panangipateg ken awamot panagtultuloy tay ti sao ti Apo kakabsat. Oh. So nga dapat tibiyag tayo at damasnup na direksyon na. O, dagito'y agtutubo, alagat samat nga panang amin-amin kakabsat, ngam at dadalat tamat sumagmamano, nga agtutubo nga aging gana tatahan na pa'y ammo ti masnup na direksyon ti panagbiag na. Amo yun maminsan, nagrigat ngamin datay, surut-surut paspasurot. O, tay sikalat at sumursurot, kat nakabaybayag kan nga Kristiyano, manon nga preaching tinang nangagam, si kapelat sumursurot.
paiturturong kapailaan ka, dagitay barkadam. Wan, kat saan kumamatan agagabsat ta, nasursuruan tayo ngam aging gana ngamin nga haan ka makonbiktar kakabsat. Aging gana ngamin nga saan mo talaga nga desisyonan. Kan pagbalinan nga ti sa uti apo, iso iti mangiturong ti biyag mo, awan talaga iti natangken, ken natibker, nga prinsipyom kakabsat. Mayayos kan tulat ta. Oo, mayayos kan tulat ta. Ngam no adakeng ka dyan natangken, ken konbiktado ka, nga kunam ti sao ti Diyos, iso ti dapat nga mangiturong kan mangituray ti biyag, kukunatay nga mina. At apay, ay hantay nga kukwa ti biyag tayong kat, kukwa ti apon. Hantay nga, dati biyag tay tatangkat santay nga biyagan, biyag ti apon, iso nga dapat agbyag nga para ti apo. Oh, iso nga rod no dayta, kayat tayong agbyag para ti apo, paiturong kan paidirektay nga rod kaniya po Diyos. Oh. Kamatan nyo, kakabsat? Iso nga dapat, detoy nan anay, nga pa nagtultuloy tayo ti sao iti apo, kasapulan tayo detoy, kasi nasisita detoy iti panagdakkel ti na espirituan nga panagbiag tayo. As we continually act as our daily sustenance and transformative power. Kamatan nyo, kakabsat? Halaan nga daytoy sa uti apo isot mangi direct ti panagturo ti turong ti biag tayo isot sustenar tayo kakabsat mang sustenar itinan anay nga panaka-transform iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo maisukog tayo kidejay imahe ni Apo tayong Jesucristo babaan kidetoy sa o ni Apo Diyos kas panang isurusurot tayo panagtulnog tayo kan panagpaiturong tayo, panagpaituray tayo ti sao ti apo, hantay laeng nga maiturong je pagayatan iti apo, no di ket di maisukog tayo pay. Maawatan nyo dahi maisukog. Oo. Alright? Dato'y biyag tayo kuma, it is just like a liquid. That's the reason why we need something that is solid, so that our life that is liquid, when it is poured out into that solid matter, okay, nga adda iti pormana, intunno datayunton kat mapatangken, maisukog tayton, kidayjay nga nakaipurmaan tayo kakabsat. Kat ti sao ti apo, dayta iti dapat nga mangmuli kada tayo, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, babaan iti napakumbaba, nga puso ken biag tayo, nga sumurot iti apo, paiturong ti apo, paturayan iti apo, tapno maisukog tayo, kidayjay arngi, panagbiag, panagpanunot ni Apo tayong Jesucristo. Dito yung amin, ti problema kadagiti yang people, kayat da ngamin, dito piling sikat da. Iso nga no anyat kaadwan nga kayat ti daduma, isot suruton na mo tinata anyang arod, siyempre akat ti afteran na, dayjay kinasikat nat kadagijay kakadwana. Di ngamin. Isong nag-tiktok dan, ag-tiktok mo na. No inigganan na jay bitan, inigganan na mo jay bitan na. At apay, kabuting na ti mabagaan ti killjoy. Kabuting na ngamin ti isunalat may isang agtaktak der ti standard ti Bible. Kabuting na nga isunalang ti agbibiyag, kaya prinsipyo ti sao ti apo. Kabuting nakano ti awan friends na. Kabuting mo nga maawanan kat friend, no dagito yung matlang nga friend mo kat isunto matlat mangyaw awang kang katagmat matuon. Di bayam ida. Di problema tayo nga minitatagat permi nga dengdenggan tayo, paiturayan tayo, dagito yung awang pa'y ambagnat pa nagbiag tayo kakabsat. Adada nga isot dengdenggan yung kidin, dagito yung awan ambagdat biagyaw. Are you listening, young people? Di mo pa'y denggan ni nanang kantatang mon. Numadamat preaching, ti Domingo ka Miyerkules, sumurek dito ita sa uti, data preaching ni Pastor, Romuar dita, Lunes, Martes, awam manen. Agmalmalam ti Miyerkules, awam manen. Tumapangkat kapilya ti Miyerkules prayer meeting, medyo mayat, pumurma, plumastar tumanen. Bigat ti Huwebes, awam manen. Biyernes, awam manen.
Sabado, awam manen. Napanan na nga rod, day panagtultuloyin kakabsat. Continuity, continuing consistency, napananan. Oh, problema ngamin, kanya tayo, no awan ngamin day, panaka alukoy, kan convictar jerik na tayo, nga dapat ti sa uti apot mangiturong kada tayo. Awatan nyo. Oh, mangiturong kan mangituray. Oh, apay ko mga paiturayan nak, agbasa tayo ngamin ti Bible, agakabsad. One, kat nakalawlawag, takunana ta Bible nga, hanyo ka di amu aya nga tabagiyo kat iso templo ti Espiritu Santo. Nagatang kayong tinapatag nga balor. Oh, usa rin yung arut tabagiyo nga pagdayaw ti Apo. Kasano nga rod nga mapadayawan ni Apo Diyos. Kasano nga rod nga ma-worship mo ti Apo. Oh, no ti ikan kantamat kat hawak ko ang bit kung kunamat. Kasano nga rod nga ma-worship mo ti Apo. Oh, are you listening? Oh, detoy. Nasakit ti pa iturayan kakabsatwan. Kasla kumakada kay nga babae. Puwera de los buenos. O, narigat ti agpaituray ka, nagpaiturong ka, dagita asawa nga lalaki wan. Aglalon nalalaing ka ngam nilakay mo. Nilakay mo kat elementary graduation laang. Wan, kat si kagat bachelor's degrees. O, degrees at ado. Wan, si kagat master. O, alright, ado nga master. Narigat ti pa iturong, di nga men? Nasakit ti pa iturong kan pa iturayan. Yung no amom nga nasaya at napakaiturungam kan pakaiturayam, papay kid di nga saanan. Wow. At aglalo ti sa uti Apo kakabsat, oh, di nga min problema tayo. Ano nga min ti objective ti panagbiag mo? Anat goal mo nga agbibiyag? Kaya ti bottom line na nga min deta eh. Oh. Anat goal mo ti panagbiag? Oh. Anat planom tabiyag mo? Kung si kagat may isang estudyante. Isu deta ti pakaibasaran na, nagijay banag nga ramidam. Kagbutbuteng no siksika lang, awan mamatpati ka awan sumurot kang ka, ang agbutbuteng, laglagi pam, at dalatat sumagmamanumot nga mang sipsipot kang ka, aglalon usto ti pagbibiyagam. Direksyon. O, delikado ti awan direksyon ti panagbiag na. At dakat ti kasipngatan, kat no awan silaw nga igigam mo, ure at dakat ta unag tabalayo, no awan silaw kat nasipngat, maitimog kat tapos te, ure man kita na, wan. Nagkat intayan ta agdan, ure kasanot pa ng tantansyam. At awan silaw eh. Deto'y lubong kapag giyanan tayo kakabsat, nasipngat. Wan. Nagpupunipunan ti kinasipngat, iti aramid ti lubong, basol kadadad dumapay. Oh, nasipngat lang aruden kakabsat. Hamon nga nayunan ti sipngat. So nga agyaman naklaangan kakabsat, tauray no kasanot kinasipngat ko. Insalakan nakti Apo. Kaadagundaway ko nga aglawag, iti lugar nga nangikabilan ti Apo kanya kakabsat. Basta lakit di pa iturong ka iti Apo. Tano iti Apo iti surutem, an kanto pulos nga mayaw awan. Kadi kita barbarkada, kadagagayim mo. Oh. Ano maminsang katilad, nga minasursurutan yung isurang agbat matuon mayaw awang kayo. Sansilmuhan lang at irabit, panagparang na, uray ti al-al daw. So nga kitam, di kita kadkadwam, baga sansil mo, di kita kadkadwam. Right? No sansil mo, di kita, tumina ka kadakwadan, tapnusan ka nga mayaw, awan ti agmat matuon. Oh. Kunada ka nuno na sansil mo ka uksudom, kanu jabadom, baliktadom. So, numayaw awang ka tilobong, kan aramid tilobong, baliktadom, tapa nagpampanunot mo. Are you listening, young people? Han nga tay, piling mulat na nga tay, sikat-sikat, sikat kalaingan jay klase yo, sikat kagwapwan, kampayade, kapintasan, kadadad dumapay, katem day jay. Oh, kuna na nga ijay kamp idikwa, pagbalinam nga ni Apo Diyos, ti permi nga sikat kabiyag mo. Liktadam. Right? Oh, direksyon.
Ikadwa, detoy. Hantay nga may kat, dagitoy nga panakigubal tayo. Estudyante, kaya't mo ti agbyag, akas may isa nga napudno nga Kristiyano, di eskwela yo. Na magasam 30 kay nga classmate, siksikalat Kristiyano, kat 29, dakat saan? Namakpay. Hinta trabaho, sikalat Kristiyano, amin dagat haanga Kristiyano. O, ada relihiyon, daangam awamat ti Kristo't biyagda. Ure adanagan jay Kristo, ijay na relihiyon da. Wow, narigat numan pa inti pusom, adda kang kadya pa nagtarigagay. Ngam ti problema itata, hamo maaramid. O, iso nga deto iti maikadwa pa'y nga dapat nga makita tayo, nga maaramidan ti sao ti Apo na agtultuloy tayo. Hala nga ikan na tayo ti masnop nga direksyon, ikan na tayo pa'y ti masnop nga tibker. Paggapuan na deta nga tibker, deto, isaw ti Apo. O, no, agdevotion tayo ti bigatan, kat nagmayat kakabsat. O, nagmayat deto ikwa kakabsat. Deto alaramidan tayo nga sistema nga inted ti pastor tayo kanya tayo kakabsat. Kat nakamaymaya, kasi ijayan tay, di ba yung tay daily bread tayo? Numadlaw yung ije babana, di ba darigi tay bold letters? Tapos ije babana kat adati prayer? O, kat nagmayat kakabsat nga, numalpas mo je devotion mo, kat ikararag mo mat kat kitaam, deje teksto, deje nga devotion, deje passage, kat mabalin mo mat nga isot ikararag. O, kat dijay kat no ti makitam, dijay nga kararag, kat adakeng kati kinakapoy, ngam agyaman ak apo tabanipod, kidetoy nga saom, kidetoy nga bersikulo, sikat ipaggapuan itinan anay nga tibker ko, kat itatta nga agmalem apo, inak manen eskwela, inak manen mangopisina, kat apo Diyos, nakadado, dagitoy manen apo nga trabaho, han kumat nga makaya amin apo, nakadado man ti awis ti lubungan apo, tsak kaya po, di na mabali na papigsain na. Oh. Kat nagmayat kakabsat that we can also pray in accordance to the Word of God. Oh. Hantay lang nga agpray ko mga detay no anyat kayat mo, anyat dawatem, nagmayat pa nga agkararag tayo, manipod di sa utiapo kakabsat. Praying in the Word of God. Oh. Kas kumadeta makan, o sinot ng rabi kada kayo kakabsat. Awampay? Hangkay pa ng rabi Hampay? Hangkay danag, malpasa kon. Alright. 1. Baka unaan na kayo deta usa kakabsat. Kinuluban yung matlang na sayat. Inkabil yung matlang inte karatayo. 1. Alright. Kaslayat yung mga makan. Apay nga mangan ka? Kapuna tama bisin ka? Punamot kide. 1. Gamti kang runaan nga rason no apay nga mangan tayo for strength. So, sa uti apo, that's for our spiritual inner strength. Sino ti makarik na dito ikat agkapo yan. Yan ay spiritual na panagbiag na. Ang agkapo yan ti bisina, agkapo yan ti na spiritual na panagbiag na. Dito iti saludsudok kang ka. Kumusta ti panagbasam ti Bible? Sino dito iti alisto lang nga mauawis? Kumusta? I-Bible devotion mo. Amen? Kasi, amin nga awis mapagustuhan. Sino kada kayo dito iti amin nga nagawis kada kayo di graduation na pang kayo? Nagawis ti pala na pang kayo. Sino? Napanan nyo amin? Namakpay no naggagandanda. Namakpay nga buksit deda kagabsahan. Namakpay ti kinabunat na. Deto. Numaminsan ngamin, alisto tayo lang nga maawis kasi awan detoy pagibasaran tayo. Awan detoy nga mangtedtipker kada tayo. Kung ano at agawis, di nga malabsan nyo. Kumpad, dumagas ka pa'y. Nung kunadageng ka, tikunam. Paminsan to kumpad, dumabasak pa'y. Sa bali jay, dumagas kan lumabas. Delikado jay, dumagas. Dumagas. So nga pang nga yun, at agawis kada kayo, takalkalsada. Alright,
nga nagtutugawan kat dasangsangwendan ang kadumagdagas. Lumabasakpay ko na. At apay, yat mangtad kang katipker, kadagito yung awis kang ka. Ada pa nagtultuloy mo ti sa uti apo Nairamot kan ti sa uti apo. Panagdengeg mo't preaching, in meditate mo, in practice mo, so mabalin mo mat nga aramidanen, kan idaden kadagiti sa bali nga tao. Oh. Not only it will give us direction, it will give us strength, but also, isa uti apo kakabsat, isut mangdalus kadatay tinaldaw-aldaw. Awan pa'y perfecto kanya tayo kakabsat. When we say cleansing, that involves correction. Oh, amen? Daytoy, sa uti apo, kurihiren na iti saan nga umiso nga panagpanunot. Oh, kaslay tata. Oh. Kat awan ni Pastor Proby, aganlay naklatan. Wrong thinking. Hello? Oh, amon tikas na nga panunot kakabsat, ibagbagam kan ipagpakitam laeng ti level ti spiritual life mo. Alahaan? Amen? Haan kumamat na nakakabsat, hanmat nagkurang ti sa uti apo, hamat nagkurang ti apo, hamat nagkurang ti adipen ti apo nga mangisursuro kada tayo kakabsat. O, kadakadakas na, nauray no addaman mo na awan ti pastor tayo kat addate lat ti balay ti apo kakabsat. Addadakas na yata, awan makitak nga dakas na deta kakabsat, no dikat di deta ti kang runaan ken kasaya maatan, na desisyon nga aramiden tayo. Oh, iso nga digito, no addapay lang, digito isan nga naisalaka na pa nagpampanunot tayo kakabsat, bayam nga ti sa uti apo, ti mang dalos, ken mang kurihir. Amen? Wrong thinking. Oh, uray kat awang mo take care group leader ko. Kadwa ni pastor nga napan nagmisyon. Oh, buyaklat tamot na, ta Facebookan, ta isubmit kung tumot lang, datay, realization ko kang na, at least ada na isubmit ko. Wrong thinking. Amen? Oh, dito yun Alapuera dalos buenos, pagkawanan na kapo ayam na judgmental. Inal daw tayo nga adda iti submit nga realization. Isaludsod. Adda bati na sursuro ken nang balbaliwan ng ti apo kada tayo. Kadagi nga realization. May kadwa sa lutsod. Nakadadon man po January tayo sa nga nang rugit realization, journal tayo. Kumustamat nga rut tatat biyag mo. Kumustamat nga rut tatat panagpanunot mo. May panggap ti apo, may panggap ti gimong, may panggap ti panagserbi ti apo, may panggap ti ministry. Kumusta panagpanunot tayo kakabsat? Oh, amen? Eta ti problema man Awan man ngamin kanyatay ti panagtultuloy ti sa uti apo. Amen? Oh, ammom, detay anyaman nga banag nga mausar ti inaldaw-aldaw. Da kayo nga nanang, di yu kayat katay kutsara nga dadumkat nga inapoy. Oh, di nga men? Pagkaalaan na dahi, dumkat no ka nga inapoy ta kutsara, nga makinawa na dagos. Nangan ka ita, tunubigat pala panangkin na mo, dimkat datay inapuyan. Uray ikamtot ispansen, kas dayam, nga dagos nga may kat. Kunam tupay laeng, di nga men? Kayat mo nga raw, natunubigat pagbingganang pay laeng datay, lanit paylat adobo, itat nga rabi lanit datay giso, pagpingganan pala itong bigat. Di problema itatagat, di mo amo no sinut nagpinggan. Oh, kaya't mo nga usarin. Oh, paana, di nga men. Iso nga kanya tayo kakabsat. Kanayon ko man wadapan nakabalin na, inal daw nga padalusan tay ti apo. Inal daw nga ipabatok tay ti puso, biyag tayo, dito'y sa uti apo. Tapno inal daw met nga maayayo ken maaramat na tay ti apo. Gapo na tada tayo kat nadalus na besel. Amen? Oh. Anya dadagijay ited kanya tayo, iti sao ti apo, ited nakadatay ti masnup nga direksyon, kaya may kadwa, strength. May katlo, panakadalos, wano cleansing. May kapat. Sino kada ka itata, iti dayto nga kanito? At dati talaga nga pakigubalan na. At dati laban nga talaga nga sangsangwan na itata. Oh.
Halaeng nga deto'y panagginat krudo. Hala nga sikat makilablaban kaya ta. Ngam dagiti awan lugan na, handa makilablaban kaya ta. Ngam no aday iti kuliglig na kada ti water pump na talaga magkilaban na deta. Sino kada kay tatati da pagigubgubalan na ti trabaho, pagigubgubalan na ti pamilya, kada dumapay, lasag, personal nga kababalin, attitude. Sino? Dakkel pa iti maitulong na deto, kada tayo Diyo ka di amo nga babaen ki deto, ikat iso kadat, iso ti mangtit kadatay ti balaygi. Kada iti anyaman nga, pakigubalan tayo ti panagbiag. Manon nga balaygi ti nang ilasatan ti apo kang ka. Babaen iti sirib ken panakabalin iti apo. Manon nga awis ti na-overcome mo. Manon nga awis digiti barkadam iti na-overcome mo ken napagbalaygyam. Babaen ti sao ti apo. Manon. Adon pastor, praise God. Kasano? Because you allow the word of God to direct and to rule your life. Amen? This is our greatest weapon against enemy. Our enemy. Okay? So nga mariknam nga kumapoy ka, deto'y titarayam. Hanga ta cellphone. Amen? Numariknam nga detay, agsadot kat panag-devotion mo kang panagkararag mo, ito'y Biblia ti papanam, hanga ta cellphone. Tadaytoy iti mangtulong kang katapnon ti kastagat ma-overcome mo ti panagsulit mo, iti panagserbim ti Apo. Deto'y ti mang-overcome, mangtulong kang nga mang-overcome, dejenan anay nga panagkapoy mo, kansan mo nga panagtultuloy. Amen? Iso nga dapat, ipanagbiag tayo, papigsain tayo, dito immune system tayo, spiritual immune system tayo, kakabsat. Amen? Ag-vitamin C tayo, kakabsat. Mangan tayo, digiti citrus. Kaya't kumakanyak, dito kakabsat, ang madimat kanyak, digita anyaman na bungbunga nga citrus, at hyperacidity, kan GERD. Kasano nga rutat ta? Di magkanyak di kita pastor, di kastoy latan, maturog kat usto nga oras. Di nga men? No oras pa nagturog ka nagat, maturog kan. Tapno agrubwat mat ng tabar ko. Amen? Iso nga antay nga ipalubos, dito isa o ti Apo, isot mang papigsat immune system tayo. Mang patibker, mang papigsat immune system tayo. O yun na apay, nadata ko mayatay sulisugan. Tumao din, rumwaren dayjay, devotion mo. Rumao rin dayjay, sa uti Apo nga binasam. Amen? Nyapay, halaeng nga, it directs us, gave us direction, give us strength, it will cleanse us, it gives us victory. May sumaro na makita tayo dito, iti sa uti Apo, isut mangted kada tayo ti namnama. Amen? Amin nga tao, ada problema na. Tama mali? Pero kadagitoy nga daduma nga tao, awan pag-asa na, awan namnama na. Sa bali dayjay, adda tao nga ada problema na, sa bali dayjay tao nga adda problema na, ngam adda namnama na. Yan nakakadagitoy nga dwa. Di problemado nga tao, wano di tao nga day na naman na. Tano si katay tao nga dalat da problema na isulat na pampanunutem deta nga problema baka dumteng tuti ka nito uray si kag balingkan to pa na problema. Ngamno adaan ka iti inanama, alright? Ay katdakkel nga banag deta. Kasi no problema lang iti pampanunutem, agad talagang agbalin na problema deta. Ngamhaan nga balen nga uray no kasanot kaado ti problema no addakeng ka ti inanama babaan iti sa o ti Apo, nga ipaay ti Apo keng ka, ay kat sa mumat maamuan nga, da inanama kat, kana mumat maamuan kan masursuro, masukalan nga danamnaman, no awang keng ka iti, kanang ipaay ti oras mo para iti sa o iti Apo. Alright? So nga dapat kitan tayo no sinot, dengdenggan tayo. Ang kaunay dumdum nga kadagiti tao nga tay, awang mat namnama nga maitid, dakeng ka, ti sa o ti Apo.
Okay? No tila ang problema at pampanunutom kat awan namnamam ay kat piman pa yan nakakaasi tayo kakabsat. Ngam no adda namnama tayo isut mang papigsa kada tayo. Amen? O kat dito sa uti apo. Pastor, di mula ngam mo may sakag taktak der nga Kristiyano di classroom me. May sakag taktak der nga Kristiyano di yanta trabaho me. Di mo lang amutri gat na pastor. Permi nga may kuskus pilak, permi nga mauyawak. Taapay kano kanayon nga nakapaldanak, kanayon nga nakapolonak. Oh. Kunana ta Bible. Di ka panawan, di ka baybay ang kunana. Oh. Hangkang agmay sa kunana. Han mo nga laban deta, laban ko deta kunati hapo. Di addaan ka tipig sa kakabsat. Nga mangitultuloy, no anya dahi inrugi ti apo nga, tinubram. Oh. So nga dapat santay nga pukawan dito. Tultuloy tayo ti sa uti apo. Amen? Oh. Now, no dagito nga ba nagkatawang keng ka? Awan ti direction ti biyag mo. Awan ti tibker ti panagbiag mo. Awan pa nakakurihir iti panagbiag mo. Awan iti nananay nga balay iti panagbiag mo. Awan tinananay nga inanama iti panagbiag mo. Kasano ka pa nga ron ngagbiag tata? Diyalaan mo muna, awan direction ti biyag mo. Kasano pa iti biyag mo? Guso-guso. Amom ti guso-guso? Nagulo. Awan turungan na. Nariribok. Oh. Kaya't yut kasi nga biyag kakabsat, ay bilibhaan. Kaya't tayo ti biyag nga naurnos. Kaya't tayo ti biyag nga adda direksyon na. Tila ang apo ti mabaling nga makaitid deta kakabsat. Anya laangan ti pigsa nga adda keng kangarod. Nga mangsangaranget ken mangsango dagito inakad ado nga karit ti panagbiag. Anya lang arut ti sarip damon kakabsat. Oh. Itayam latangor tabagimon. Sige ne. Kunam latangarodan. Kaana. Oh. Usaramot ti sao ti apon ang amang shield tabagim. No. Ops. Ops. Oh. So nga dapat agpapigsa tayo. Amen? Kasano lang arot ti panagbiag tayo nakakabsat no. Puro mali. Dagiti panagbibiag tayo. Kat awan ti sao ti apo nga mangitama. Dagiti madi nga araramidan tayo kakabsat. Ay kat awan masnup nga turungan ti biag tayo kakabsat. Amen? Oh. Kan kasanutay nga maaddaan iti pigsang agtultuloy. No awam mati inanamatay ti apo. Amen? Oh. Now, wrap up kon kakabsat. May kadwa nga pagtultuloyan tayohan lang ati sa ti apo. May kadwa agtultuloy tayo ti panagkararag. Okay? Oh, Colossians 4:2. Oh, ayak ko na. Colossians chapter 4 verse 2. Continue in prayer. Oh. So, digito nga banag nga makita tayo ditoy. Alright? Agtultuloy tayo iti panagkararag tati kapuna daytoy ket nasisita nga isu iti mangbangon iti consistent relationship tayo kaniya po Diyos. Isu daytoy iti mangpabilag ken mangbangon iti agtultuloy nga langen-langen tayo kaniya po Diyos. Isu iti mangyalain jay personal nga will tayo iti will iti Apo. Oo. Kan isu daytoy iti nananay nga mangtulong kada tayo nga agrupay kan agmature tina espirituan babaen kadagiti banag nga pagibturan tay tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. So dayjay kunak nga roden detay liquid kuma. Alright? Kasla dagiti kuma alahas. Oh. Na solido ngamno ilasat mo iti apoy malunag. Kat may i-reform tumanen kakabsat. Di kayat mo nga purmana. Oh, adu nga taltal mandetan. Oo. Adu nga asa manen. Pero intun numalpas nakapinpintas ton nga alahas. Nanginan ton ti balor na. Ken kastamet nga uray pay nakasilsilap ton tilangana. Kasta ti panagkararag kakabsat. Nga dayjay panagkararag tayo. Han nga nalaka. Narigat. Tano na bannog kan narigat ti agkararag. Tano ammom kan mapanunot mo nga adot obraem narigat ti agkararag. Ngamlag lagi pem nga kasapulan tay ti agkararag. Agtultuloy ti kararag tatigapuna. Daytoy ti wagas nga panakisarsarita tay ti Apo.
Awan kumati kang runaan nga kay kayatan tayo nga kasarsarita no saan nga ti Apo. Adda dagiti banag nga saan mo nga maibaga ta asawam. Adda dagiti banag nga saan mo nga maibaga kadagiti naganak mo. Ngamno ammom nga adda ti Diyos. Kat ammom nga adda ti panagkararag. Kat adda kang ka ti panagtultuloy ti panagkararag. Anyaman dagita nga banag nga hamo may buksilan. Kadagiti tattao ti aglalaw mo. Saggaysaem nga ited iti Apo. Tapnon iti kasta. Agbanag ka. Kat adda ti pagbanagan ti panagbiag mo. Oh. Magkisarsarita ka ti Apo. Yan enjoy mo't magkisarsarita kideta girlfriend, boyfriend mo. O, nga awam mo't label na. At di mo ma-enjoy ti magkisarsarita ka na Apo Diyos. O. Kat ni Apo Diyos kat si dadaan nga mangdengeg kanya tayo. Nagsakit tirik na no ti agsasauka kat di da kayo pang pangag. Naparasan nyo kasdayan. O. Tay pagpagunyam kumagat, di na kayo pang pangag. Han nga kasta ni Apo Diyos kakabsat. No naguni tayo ti Apo kat imbaga tayo ti kasasaad tayo. Marikrik na tayo kan sitwasyon tayo. Si didengeg kan si iimatang kan aramiden na aramiden na nga sungbatan na deta nga imbaga nangeg na manipod kada tayo kakabsat. So kasapulan tayo ti agtultuloy ti panagkararag ta iliwen ti Apo ti panakitungtungtung tayo kang. May kadwa. Pasapul tayo agtultuloy ti panagkararag kasi iso na laang ti mabalinte nga pagdependaran. Awanen sa bali. Amen? Oh. Depender ka ti tao, ibagam di kita tattao, di kita matikniknam. Oh. Kasanot pa na kasigurado, mamapangnam na maamis una. Oh, pagamamuam. Oh, nanggagmuntot sa bali nga taon. Sinut na kaamuam deta, unam taon. Oh, awanen na, imbaga ni kwa. Oh. Ngumno ti Apo iti pangibagaham. Papangnam na maam ti Apo. Tungay tatang arabi. Adda ba digiti banag nga anak ikentariknam kenta kaun ganta pusong. Adda ba pagbutbut ngam. Adda ba pagdandanagam. Oh, agipulong ka kana po Diyos. Kengkwa na nga agipulong ka. Amen? Data, oh, perme, kakaasi tatat gobyerno tayo. Ang final pass ti flood control. Adaman deto yun krisis ti gas-gasolina. Oh, at juray man kasanot panagipulong mo kan panagibagabagam tatta gobyerno kaya dakat nga ro deto. O di ngamen. Ngam deto. Anyaman nga krisis kan sitwasyon tabiyag mo. Ipulong mo ti Apo. Agtultuloy ka ti sa una. Tultuloy ka ti kararag. Kat denggen na kanto kan sungbatan nanto deta. O. Han naman nga sungbatan nga dagos. Ngam solusyonan na babamat lang kang ka. Pasiriben na kakan isuro na kat aramido. Amen? Oh. So nga nagtultuloy tayo ti prayer life tayo. Deto, ikan na tayo tital na. Amom deto ital na, kan mo magatang deta, uray yan nga butika kakabsat. Wan. Magatang. Kailangang apot makaited kang kadeta. Labsan na amin na panakaawat kuna na nga road. Oh. Provision. Amin nga tao, da pagkasapulan na. Amen? O, sinot awang pagkasapulan na dito. Daming kanya tayo. O, ti Apo kakabsat. Ti may sapay nga blessing ti kararag. Halaeng nga peace, provision. Iso nga agtultuloy tayo, persistent. Nukunak nga provision, halaeng nga kwarta. Sirib, salunat. O, tarigagay ti puso para ti Apo kan para ti ministry. Dagito'y kakabsat. Oo. Nga i-provide ti Apo. Dagito'y nga banag, nga masapul tayo. Tapno makapagtultuloy tayo para ti Apo. Oh. Kanya pa, hala nga peace, provision, nudigati, protection. Amen? Oh, itinal daw nga panagbiag tayo, panagbiyahe tayo, trabaho tayo, kadadad dumapay. Oh, ti Apo, ti mabalin nga makaikadeng laeng, kan mabalin nga mga iwan kada tayo. Uray kasanot kinaanad mo nga agmaneho. Nutay ko ng Pastor Proby nga, panawin mon, kan isot intudingan iti Apo. Datayuhan tayo amo, di intuding ti Apo, nga panangala tayo, natibiyag tayo. So nga kasapulan tayo ti agkararag, tapno, dato'y protection ti Apo katipay na kada tayo. Amen? O, review tayo. Anya, dagiti area, iti panagbiag tayo nga dapat pagtultuluyan tayo. Anya, di nga area, agtultuloy tayo ti sao ti Apo, kan, agtultuloy tayo ti panagkararag.
Below, di pa nagtultuloy tayo ti sao iti Apo. Anya ti dapat nga ramidan tayo. Kaya ito isao iti Apo, tapno iti kastagat na pintas, ti banagan na, ti panagbiag tayo. Hear. Second, meditate. Third, observe. Fourth, share. Anya ti magunudan tayo nga rod. Anyat magunguna tayo, nagtultuloy tayo ti sao ti Apo. Direction, strength, cleansing, victory, and hope. Iti panagkararag. Kasano kan anya ti rason kang gapuna no dapat nga agtultuloy tayo iti panagkararag. Because number one, it is one way of communing with God. May kadwa, dependence in God. And then, ito nga makita tayo, anya ti blessing, kan magunguna tayo, no agtultuloy tayo ti panagkararag. Peace, provision, and protection. Naadal tayo tatan, kagabsat. The question is, will you continue? God bless us all, kagabsat. Thank you so much, Pastor Provi, and good evening to everyone.